tumara umwanya munini twiyumvira kubera nyine ndio batwigishije mu ishuri, ariko nitwigira dushira ibintu mu bikorwa. Nyumviriza neza akakanya, ntukeneye kuba umuntu ari creative, ukeneye kuba umuntu akora cyane. Ntukeneye kuba umufilozofe, ukeneye kuba umuntu ashira ibintu mu bikorwa. Juste bigusaba gukerea plan niyo yoba ari mbi, kerea plan yariyo yose hama ugerageze kuyishira mu ngiro. Ubonye bitangiye kwanka, ntiwidogere iyo plan, ahubwo widogere wowe nyene. Hinyanyura gatoya hama ugaruke kuri ya plan yawe. Rimwe na rimwe birakenewe gukora nk'irobo. Jewe bisinabitahura kera papa ariko arabivuga. Yakunda kuvuga ngo utegereza gukora nk'imashini. Byuka buri gitondo ukora ibyo utegereza gukora, hatana kimwe wiyumviriye. Ariko utegereza kuba ufise plan. Kenshi na kenshi usanga byaducanze, turi deborde. Ni kubera tutagira plan. Juste créer plan hanyuma uyishire mu bikorwa. Mu gihe wisanze uri kuratirisha rero kuri ya plan, ntukeneye gukereye iyindi shasha. Garuka kuri ya yindi hama wikurikize, ugerageze kuyishira mu bikorwa. Jewe ndabaha akarorero. Nihaye plan yo gukora sport gatatu mu ndwi. Sindi ndakwiyumvira nimba nja muri sport canke ntajayo. Ibi biba bisanzwe bindimo. Nivyo rimwe na rimwe birashika ngatrisha, ngasanga singiye muri sport kandi natikizwa kujayo. Ariko sinchangire yindi plan shasha, ndagaruka kuri ya yindi. Kumbure nawe uri umunyedini nk'akarorero, wihaye plan yo gusenga gatanu ku munsi. Reka guta umwanya wiyumvira ngo mbebasha naza gusenga. No, ahubwo senga ubwo nyene. Reka gutakaza umwanya wiyumvira kuza gukora ikintu canke utagikora, ahubwo gikora ubunyene. Nta kindi, nta filozofi kenewe. Utegerezwa gukora muri aho kanya. Nta excuse n'imwe ufise yo kuba utosenga. Dutakaza umwanya munini turiko turiyumvira, turiko turafilozofa ngo mbebasha ibi bimeze gute, mbebasha ibi bizogenda neza. Nta mwanya w'ibyo ufise mu ngara. Reka kurondera perfection. Juste ico bigusaba no gushira ibintu mu bikorwa. Bishitse ugasanga ntiri kurakora ibyo wategereza gukora. Ibi ni bisanzwe birashika. Benshi birabashikira bagasanga bariko barashira ejo ibyo bari gukora no munsi. Ni bisanzwe procrastination. Ariko garuka kuri ya plan yawe, ntukreye yindi nshasha. Bigusaba kugaruka kuri ya yindi ya kera hama ugerageze kuyishira mu bikorwa. Rero ikintu kigufasha kutiyumvira cyane ni bikorwa, nuko uri concentre mu bikorwa. Jewe nico gituma ntatakaza umwanya munini wo gufilozofa no kwiyumvira, kubera ko umunsi munini ndawumara ndi mu bikorwa. Rero nawe nico bigusaba, labi iyo plan uyexecute, uyishire mu bikorwa. Ikibazo nuko abantu benshi ubu nta plan bafise, nta plan nimwe bafise. Rero ntushobora kubaho mu ngara udafise plan. Ntushobora kubaho udafise plan. Utegerezwa kuba ufise plan. Hama ntuyandike gusa ngo uyishire mu mpapuro. Gerageza kwishira mu bikorwa chaque jour.